Tunia hi page layout thum dan themkhat apoimo nalai nei kihil kit diu ahi. Hiche video hung kisem na ve jousen subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol cheh utin. YouTube hi apoimo hin hetlou khat hetna jong ahi in, kisupport to cheh utin. Kitosot cheh ute. Tia chu temna kahin nei ahi. Amasapen a hin page layout a hin lut ute. Page layout a ilut na hile margin, orientation, size, column, alignment, break, line number, hyphenation, watermark, page color, border, page border um in na. Hiche margin a hi nalut na hile, last custom setting um in, normal, narrow um in, banman um in na. Wide a hin koi a hile, ache pen hi, chena hi kitol phei, chung kitol phei neo ta na. Narrow a nakoi a hile, narrow a nakoi a hile, len, alen a len de. Narrow hi alen pen ahitai. Narrow hi alen pen ahitai. Narrow a koi utin na. Narrow a koi utin. Bana orientation a lut ute. Orientation a hi portrait a um in, landscape a um in. Landscape a hin koi a hile horizontal a um ding ahi. Khatvei ga ve. Hiche hi portrait ahitai. Landscape a koi a hile, tia hi um ding. Tia. Eihon portrait na koi utin na. Portrait jong ute. Abana hi size a um in. Letter size a um in. A4 size, A3 size, A5 size, A5 size a hin koi a hile, a paper hi neo de. Neo ding ahi in, A4 size a koi a le cha thil hung kijih ho hi paper ni lhingset a lo ding tina ahi. Alhangpi a eihon ijih u hi A4 size ahi. A3 size a koi a hile le alen in na. Eihon A4 size a, A4 size a utin. Abana hi column. Column a hi one column, two column, three column, abana tamtah um in na. Two column a hin koi nom a hile, two column a koi a hile, two column, langa khat um, langa khat um. Three column a koi nom a hile, three a um ding. Three bana hi um talou ahi in. Ahi jeh chu, more column a hin lut ding chun. Hiche um in tin. Hiche number of column a hi, column ijat na koi nom a, five na koi nom a le, five jih le chun. Five jih na okay. Five column soh lou ahitai. Hiche chu ahi in. Number of one column a koi lut na tin, koi kit na tin. Tua hi page break a um in na. Page break a um in. Page break a hi page hi na break nom a hile, cursor hi chulai na koi ta bang chu. Chulai na koi a hile, chulai teni kikah hi, page break hung um ding ahi. Break a lut in lang, page a lut le chun. Page hi ki break ahitai. Page ni a um ahitai. Page khat chu, page ni a um doh ahitai. Page break a na lut le chu, chu hi in page break. Control plus Z me le chun back. Angai ngai a um kit e. Chu chu hi in, a line cha, thil kijih a hi one, two, three. A line dungjui a hi number na koi nom a hile, line number lut in lang, continuous me le chun. Hiche hi one, two, three kigol lhai hite. Number of line. Na. Chuteng le, abana hin, tua hi column a lut na tin, three a koi ute. Three a kikoi ta chu, watermark na koi nom a hile, watermark. Confidence. Hiche watermark hitan. Chuteng le page border na koi nom a hile, page color kati na. Page color. Na dei pen pen chu sin lang. Chun chu page color hi. Black na koi thei, na dei dei na koi thei. Hiche lom chu na hiche koi te. Hiche hi in na. Abana hi page border um kit in. Page border a hi na lut na hile, border line chu na dei dei na choose thei. Border line. Hiche na koi nom a le, hiche na koi thei. Border line na. Ahilou ahile, na jong hi na choose a. Star na dei am, star na dei ahile, star chu ti in lang. Star na, border line a star te. Hiche hi in. Tuin khat kihil beu te. Tua hi spot bang na bol got ta chu, spot na bol got na lekha na hop got. Lekha na hop got chu A4 size khat na khat khat ahi jing ahile chun sum mong lut paper he he. Ahi chu, paper saving chuteng le sum saving na bol nom ahile, hitia hi na bol thei. Page layout lut in lang column. Three jong koi thei, four jong koi thei hin, eihon two koi u te. Paper khat a hin, kibang cheh. Thil na type, thil na sim na hop got chu kibang cheh na koi nom ahile. Tia na bol thei. Tabang chu one day spot. A size hi na suhlet nom ahile, home a lut in lang. Size 26 a koi tin. Chuteng le, font size na khel nom ahile, hitia na khel thei hi. Bana hi. Hiche hi a size na khel nom ahile, a size na suhneo nom ahile, line lut in lang. Na suhneo thei. Bana hi. Price. MS Word a hi rupees sign, Indian rupees sign na koi nom ahile, ALT plus control plus 4. Ala chun. 500. Kasei banga chu, achim na copy a, control plus C, copy na bol a, hiche langa hi na koi ta. Achi dinga chu, hiche cursor pan hi, enter pen hi meh le chun, meh den den le chun, cursor pen hi chilang hom ta, ta ban pat le back meh le chun. Sorry. Control plus C. Enter, enter meh den den le chun. Hiche langa hi, cursor pa hung le ta, ban le back. Back bol na control plus, copy na bol phat le control plus C, paste na bol phat le control plus V. Hiche langa hi hung meh te. Hiche hi, paper khat na meh tai. Na hop di phat le, chulai na che lha, na hop thei te. Paper khat na khat bou seh um ahile chun, paper khat chu mi khat na ga pe jeng ding hi. Tua hi, paper khat na hi thum le li na hin sem ahile chun, paper khat na thum le li chu, mi thum le li na hop doh thei tin hi paper khat na chu. Chuchu hin, chua color na khel nom ahile, color jong na khel thei. Color jong khel thei hi. Chuchu hin. Tunia i kihil thei chan u chu hichan hi tan tin, kiphat ding le aban ana bol tau te.